Himen ko para bair hautrai Jesus Christ ngira na artili jimpule bas utanat ba hikai bun ke baro naga benda jongi henre kai ka bangis utanat ben yo I shapangu jona ulang ubriu jongo blai ulam mlini ga sur jongo blai unang ban ngap ya ublai ushai duai ulang unang ya tulapa Henry haba ublay wala ong yaw ban late Nineveh wala ong nganam late lalang ni leisha nongve Nineveh kibriu hangdo kilong kibasiniu but ula tamsneng ya ublehi ula ong yaw ban late Henry ula tamsneng ublehi uyada yawu hamalla kilya joge jingim jongu But haba utau ba yada ya ula onkile ula tipru ban yada ya Henry maupat ula rai ya ke jingrai shime ke jingrai persha ya ublai kai ka balajia ublai shisin ublai ula rai ya ye ula tip kumna ban penyada ke jingim jungi ladang istang ban tamsneng un sempat yangi kam shirke hadu banginda paisha minta ujona Ulayo ya ke jing sempat kaba shirke ha ke jingim jo haba ula tamsne badula berat ya u ha ke duria ula sha ya u dokka ban muip ya kenamba unduk wan pai sha ke jaka kaba uble ula tumu ba ude ban le tendeng ha ke jingim jo ngiru haba ngi tamsne uble sempat juri Ladang iya rangkat badu jisu un sumaringi badu tipru kai ga jimpa naga benda jongi ladang ngop hakano kada ga jing sausi gideben puson ningko hatto ngala tamsneng iya ujisu hatto ngala stang ban kendai iya ka sur jongu blai bad gideben pendimai iya ka jingim jongi ha kata ka dur kenamba Nginom ngop hakano kano ka jing sausi kabajur. Nginom ngop hakano kano ka jing jot joga jingim jongi. Badai na kata ka daw ka wanra hangi ya kane ka kubor baba na ka benta jongi na ka kitab jona. Hato ngilani yang ban yai rangkat badu jisu. Hato ngilani yang ban kongu yawu. Wad lada usneng yangi ukendu yangi ban le yaki kam kaba mangi ngimso tenat banle ya kaba ujisu usngo tenat banle ngide banle ya kaba ujisu ukwa banginle ngide banle omde ban wad barabor yeki kam kiba ngis ngo tenat marwe shime lese ya kiba ngis ngo tenat banle marwe kala ballo kaduriao jongi kala ballo kidoka jongi habangile yeki kam kaba ngis ngo tenat banle ki tokka kilaban nguit yangi ki briu kilaban berat yangi syaduriau ki briu kilaban penjenjar yangi takai ka basuk ko ngu yau jisu ya rangkat badu le ya ka ba ubata yangi ban le bad ladangi le ya ka ba ubata ban le kade kare kameram jogu jisu ban ya da yangi hakamat kino gijinge henre ladangi ya beteng ban le ya ke bangi sautanat uji sunino yangi syaka jinjinjar unino yangi shaka duriao tenteng but unino yangi shakidoka tenteng tongin karpari jisu hakane ga por banginna yirhem yawu walada kalong kabat ya kindia ban budiawu nginam pediang ya ke baro kabangis ngau kramba ujisu unam ban pinjem ya ke jinge jongi kat bangidang ya kalenti jongu Idwai nakabinda kanega jingai hakane ki ukerish pakui